Бекир. Наказателят. Аман, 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 аман. Лейли, лейли, лейли. Бекир наказателят. Катари баро завој пенела. А најкурвари по принцип со скебут. Мангелас е джувля. Обаче, ако се наложи, качел курвари, халел тумаре джувлен. Пенелка испирине, тумаре банкоматя. Ба право камерен туменге, бокатаре душмани. Макерен бутлай фора, пена маратумен. Капагав тумаро шеро. Алигарми на Бекир, атнаво му върви. Каперав тумен пелева. О, наказатели! Каде себе не му пука, каде себе не бијаши. Амо на лајфове кајте. Километри далече правят се, че ги няма. Пред мен мајко бе кушен со мангеме. Една минута ми трябва да ви видя, аз главата ще дам. Аз заклевам се душмани, макерен бутлај фора коркори. Капенав комен ще ви взема жените, ще ви спра банкоматите. Пенела о Бекир наказателя. Чао, чао, жане со ни интересува. Ко со мајскор сам кера, манге со манга. Каника старци дар ще ви бијат, наљаво, надјасно. Шанка на каферавла, шматките си лајат, а кервана си върви. Мишки пенело сузец кадето може, минава кадето не стреля, плашта и минава.